mira, es fácil y sencillo. Hoy estamos en el antiguo San de los Colobos, profundo por una clase graduanda. Llegaron un par de guaguas exóticas, lo puedo enseñar eso sí está interesante. ¿Cómo se siente saber que le estoy dando dedo a tu carro? Después que sea, tú está todo bien. Ok, vamos a ir dándole dedo al carro entonces. Aquí está.